Faatalofa atu lenei aso lua o le tatou atunuu i le faaopoopoga foi o tala i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i Samoa ua se mai ai lau faafofoga. Ua toe silasila le Ofisa o le Tausi Mavaega i nisi o ana Tulafono na faavaeina mai le tausaga e 1975, lea ua silia ma le 50 tausaga o limataitaiina ai ana galuega, ae ua ese atu isi luitau i le agai mai le lumanai ua faafesagai nei ma le aufaigaluega ma le Pulega. O se tasi o faafitauli ogaoga o lo o tulai mai pea i le taimi lenei, ua oo atu i le 20 tausaga e le o mafai e le Tulafono ona faamaape nisi o esetete i suli o le na resitala ai ona o vaega le talafeagai o le Tulafono o lo o i ai i le taimi nei. Ua galulue faatasi nei le Ofisa o Mavaega ma le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a le atunuu. Na faaalia e le sui o le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono, Tapuaʻi Elijah Tapuaʻi. Ona o le taimi lenei i totonu o le Tulafono e le o i ai se faaupuga manino po o se aiaiga e faapea mai ai, a faapea faataitaiga e mafai ai ona faigofie ona malamalama pe ua maliu ia se tagata i le 2010. Ia, o lo o i ai lana esetete. E le o i ai la se faaupuga po o se aiaiga a le Tulafono e faapea, i totonu o le 10 tausaga, a o le taimi lena e mafai ai ona tuuina mai ni talosaga a suli o le, o le tamā lea ua maliu, ia faailoa mai ai e i ai lona sootaga i le tamā lea ua maliu, ina ia i ai sona agavaa i le esetete. A, e le o faapea mai le Tulafono, 10 tausaga faagata loa talosaga. A. Taimi la nei, ia, i le faamatalaga ia a le Ofisa Tausi Mavaega i a matou faatalanoaga amata, e i ai taimi ua faagasolo lava le latou process, ua toeitiiti lava a maea ona faamautinoa suli, o lea o le a faamaape atu pe 10 tausaga e mafai ona 20 tausaga o tau o faia se mataupu. O lea o le a faamaape atu, ae toe taunuu mai se talosaga a se isi faapea mai o ia le suli. A. Ia, e le mafai la, mo le puipuiga o le Ofisa Tausi Mavaega, e le mafai ona agai lava le Ofisa Tausi Mavaega o faamaape le, e tatau ona toe taofi uma le process lea sa fai, toe amata atoa lava, ia, e toe atili ai ona delay, a, e le o mafai ona i ai se finality or end of time frame e mafai ai se malosiaga faaletulafono e fai atu ai loa le Tausi Mavaega, ia ua tuai mai lau talosaga. O le vaiaso nei ua tatala atu ai le avanoa i le mamalu o le atunuu e agai ane e faatalanoa ia suiga e toe iloilo ai ma toe teuteu le Tulafono lenei o le Tausi Mavaega o le 1975. E tatau ona avea faiga palota laiti ua maea atu o se aoaoga lelei tele lea mo sui e fia tauvā i faiga palota, aemaise o se sui fou e ulufale mai pe manumalo mai foi i se faiga palota. O le tuualalo lea a le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP i nisi o sui fou lea na toe foi e toe faia a latou faiga palota laiti. O le malamalama i sui e fou, le lava le poko masaki, a fai ma aoaoga, e le faapea ke koe e sau nei ananafi ona atoa lea ia te oe le poto. A mo mea o le sui fou e sau i totonu, fesili, fesili ia i matou nei ua leva. Ma o se avanoa foi na faamanino e le Taitai o le HRPP le mafuaaga na faasee ese mai ai lo latou sui ia Taiali Seu. O le amataga o le vaiaso lenei i le Aso Gafua, na saini aloaia mai ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa i le avea ai lea o le Afioga a Lautimuia Fou Uelese Vaai ma faipule o le itumalo Vaimauga Nu.3 ina ua manumalo mai le faiga palota laitiiti o lo latou itumalo i palota e 1802. O le sauniga lotu faafetai a le Sosaiete a le Tausi Soifua a le atunuu, na momoli aloaia atu ai lo latou manaoga i le Afioga i le Sui Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga Vui Iiga, mo le toe faaleleia o lo latou maota ma fale e faaaogaina e tausi soifua, ona o le tele o tausaga ua mavae sa tulai mai ai foi le tele o tulatoa e taitaia le Sosaiete, lea lava o lo o tuitui atu pea mo se fesoasoani mai a le Malo. Ae i lea lava sauniga na faaaogaina ai ni minute na tutula'i faaaloalo ai e manatua ia taitaiga o le Sosaiete ua moe mai tiasa, ae o lo o ola pea le finauina o le Sosaiete ia i ai lona leo i upufai o le Malo. Ou te valaau atu i tausisoifua uma lava se i tutulai mai. Ou te fia faailoa i latou ua fai i lagi le folauga, o i latou na amataina lenei galuega ua mapu mai tiasa, se i tutulai ane faamolemole lava le Sosaiete a Tausisoifua. Ma o i latou nei, o le susuga le tausimai pasi faamauina o Samoa, Susuga Faamao Tevaga, Susuga ia Sofia Sona Matua, Susuga ia Lotoalofa Tomane o lo o maliu i Niu Sila, Susuga ia Letoee Toia, o le faletua ia Mesi Ieremia, Susuga ia Vaitele Tifaga, Susuga ia Malae Fuamatala, Susuga ia Tiomai Poloie, ia ma le Susuga ia Grace Lafoai, o ia o le Orientation Program. Talosia i le agalelei o le Atua ia uumauina o latou ola a o i ai le lagi ina ia maua so latou nofoaga mau. Le Peresetene o le Sosaiete a le Au Tausi Soifua o le Atunuu, Natama Asovale Peteru. O tala fou ia, manuia tele lenei aso lua o le tatou atunuu i tiute ma feau ma galuega o feagai ai.